İlkbahar, sonbahar ve kış aylarında çocuklarımızda sık sık öksürük şikayeti olur. Çocukların burun akıntısı, üst solunum yolu enfeksiyonlarıyla başlayan öksürükleri daha sonrasında hırıltı, balgam ve gece artan öksürüklere dönüşür. Bu çocuklarda eğer sık tekrarlama, ayda bir ya da 2 ay içerisinde tekrarlama şikayeti varsa ve bu çocuklar genelde çok yüksek ateşle birlikte değilse alerjik öksürükleri düşünmek gerekir. Burun tıkanıklıkları, burun akıntıları, tekrarlayan hırıltı, balgam, öksürük şikayetleri bize alerji konusunda ön bilgi verir.